Omuny'ishengyero wa Sheema Munisiparite, Dickson Kateshumbwa okugamba ebi n'obu abaire ari aha mukoro ogw'okwongyera kuhitsya obuheereza bw'amaizi omu byaro munaana ebya Rushozi Ward, ebyaro bina ebya Kashozi Division n'ebyaro bitaano ebya Rwamujojo Ward kandi byona atsigire yaabiheereza za payipu z'amaizi ezirikumara obwo akwataniise n'omuny'ishengyerokazi Rosemary Nyakikongoro. Ahabw'okuba ebyetengo by'abantu ni bingi. Kandi nkabagambira ngu Sheema egi ebi baabaire bagira ngu Sheema neeyagayaga emyaka ekaba nyingi yaaturabaho, yaaturabaho ebintu nk'ebi bitakugira ki? Bitakwija. Mbwenu hati emyaka n'ekisanja tikyakahwaire, ebintu muriyo nimugira ki? Nimubireeba. Eirwariro riri hariya. Kateshumbwa ajumiriire abeebembezi omu ihanga omu abarikwenda kuribateerera omuntu wa buriijo batyo bakarabyaho ebirikubagasira nk'abantu ngu Mukama Ruhanga taribasaasira. Kwonka tokubaasa kuba mwebembezi abantu okabareka bari kubi na Ruhanga takusaasira. Oine kureka abantu Ruhanga abu yakuheereza wabateeka omu buteeka obugizire ki? Oburungi. Abantu ba Rwakiizibwa abantu b'ekicweka eki hati kyatsigara ahari itwe. Ku muraagire ngu amaizi tuganywere omu kwezi kumwe nainga omu sande emwe, nikimanyisa ngu omurimo ogwatsigaire tigurahitsyeho. Nimanyisa okwigura enfuregye. Trading Centre ina eya Karera, eya Rwakizibwa, Rushozi hamwe na Kabale zoona zihairwe Public Tap ahu ekidomora ky'amaizi kiraabe nikigura siringi 50. Mbwenu nitukusiima munonga otukoriire otarikwebaririra obundi orikwerumya turikukuteera n'amasimu obundi oranga hari kwonka waagumizamu kukorera abantu baawe orikubakunda. Abatuura ahu amaizi aga gatongoziibwe basiimire omuny'ishengyero Kateshumbwa hamwe na Rosemary Nyakikongoro barikugira ngu babatambiire emyaka y'amaganya ei batwiremu. Amashanyarazi akatwiha omu mwirima, itwe tukatuura omu mwirima kwonka kwihaho na Rebaija Tukaruga omu mwirima naitwe turi nk'abandi. Ky'omwami waitu ogu Honourable Kateesi nindeeba ebi arikutukorera byaija nibirugamu ahabw'okuba nyowe nkaba ntakareebaga iba turikutukura aho. N'amaani ge. N'amaani ge. Ebyaro nka Ncwezi n'ebindi ebiri omu nshozi ahu amaizi gatarikuhika baraganiise kwija kubikoraho. Gashakwa Mike Atwakiire.